Ассаламу алайкум, махкой. Суьрдика йойла шу. Мошенникаш лаьцна тахана вистхир ву аьллера ас. Мелла а дукха деха ца дийцам хьожур ву со. Кест-кеста, оцу нах лебеш, цхьацца нах бу лелаш, мошенникаш бу. Кест-кеста, царах иштта цхьацца зулам даьлла шайна олий, цхьацца нах связи бу. ТӀаккха царна юкъахьа пенси доккху бохуш, нахера ахчанаш дохуш, цхьа адамаш хуьлу, нохчийн мотт буьйцуш берш хуьлу цу юкъахь, гӀазкхийн мотт буьйцуш берш хуьлу цу юкъахь. ТӀаккха по инвалидности пенси доккху бохуш нах а хуьлу. Иштта и по инвалидности пенси доккху олий, иштта нахера ахчанаш лехьош, и хӀума лелош нах хуьлу, кхидерг хуьлу. Иштта дукха ситуацеш ю-кх. Хийла, хийла иштта моменташ нисъелла, цхьадолчу хӀуманна иштта тӀаьхьадовла хьоьжуш лела а лелла, дукха хьолахь цхьа а кхин аьтту баьлла меттигаш йоцуш хӀума а ду, хӀунда аьлча и дукха дерг хӀун ду, хӀунда аьлча и шена и тешнабехк бина, шена, шен гергарчаьрга я шен бойшачаьргара иштта ахчанаш даьхна аьлча, тӀаккха, кроме как, цхьа Ӏедале ала а аьлла, цхьа заявленеш яздина милице, полице, прокуратуре, иштта бен цунах йист яккхалур яц аьлла хӀума даьлча, тӀаккха оцу агӀор даьлча, и ахча делларш а, шаьш а бехке болуш ситуацеш нисло цу юккъахь кест-кеста. ТӀаккха и хӀара кего долийча, хӀара шайна а хӀара хӀума нисдала, шайна а кхача мега олий, и нах Ӏад а, как правило. Цундела иштта хӀума дукха хьолахь суна хетарехь гена дӀа а ца доьду. Иштта проблемаш ю. ТӀаккха уьш доцурш а кхин а ситуацеш Ӏоттаелла тӀаьхьарчу хенахь. Визанаш йоху олий, цхьацца нахера ахчанаш лехьош я по интернету виза йоккху олий, ахча доккхуш я иштта нах а бойла, уьш а болуш бу, к сожалению. ТӀаккха цара лебина нах а бу. Юха, хӀун яра иза? Европера приглашенеш йоуьйту бохуш, и хӀума лелош нах а бу, загранпаспорт доккху шаьш бохуш, нахера ахчанаш дохуш лелаш нах а бу. Вот и цхьа хӀума эр ду ас сразу дагадеанчуьра. ХӀокху чу маситтаза ша яз а йина оцу зудчо, и таг, и кӀант карош гӀо дахьара аьлла. ХӀокху цхьа зуда ю вайга обратиться дина. Цо нагахь санна оцу стеган, оцу кӀентан цхьа сурт делахьара, ас и мила ву, цо хӀун дина а ца дуьйцуш, хӀокху кӀантаца цхьа гӀуллакх дар, хӀокхуьнга, я хӀокхуьнга, я хӀокхуьнга гергарчу нахе связи вала дехар ду, дистхила дезаш дара аьлла, хӀокху чу сурт дуьллур дара цуьнан и лаха. Но цуьнан сурт а дац, мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Оцу зудчунна представиться дина цо, загранпаспорт доккху ша аьлла, интернет чохь цхьа объявление хилла цуьнан, загранпаспорт доккху ша аьлла, хӀокхо сара связи яьлча, телефон тоьхна, хаза гӀиллакх къамел дина, ван а веана, и йолчче ван а веана. WhatsApp чохь цуьнца общаться а дина цо, цуьнга кхийтина йолу сообщенеш ю соьхь, аудио от WhatsApp чохь. Ван а веана, и зуда йолчу цӀа а веана, цуьнгара ахчий я документаш хӀумаш хьа а эцна, дӀавахана. И всё, и къайлаваьлла. Иза ас цӀе йоккхур ю, зудчо хьадийцарехь, Мухьаммад ву баха и, Махмадханов аьлла, фамилия ю баха цуьнан. И цуьнан цӀе, фамилия хила а мега и, цуьнан ца хила а мега и. Но ас цхьа хӀума эр ду оцу кӀанте непосредственно, и Махмадханов Мухьаммад бохуш. Цо оцу зудчуьнга цхьа чӀогӀа хаза къамел деш, и кхехьийтина аудиош соьгахь ю, суна а хезна уьш. Мухьаммад, нагахь санна хьо Мухьаммад велахь, и зуда, и ахча а дахьа а даьхьна, цуьнгара доккха ахча а дац ахь даьхнарг, 700 туьма ду ахь цуьнгара даьккхинарг. Но цунна доккха ахча ду и. Цунна доккха ахча ду ахь цуьнгара даьккхинарг. Хьан цхьа галваьлла, цхьа хӀума ца нисделла, иштта делахь, оцу зудчуьнца связи вале, дукхах. И иштта ситуация ю, нисделлера, хьеделлера алий, оцу зудчунна ахча дӀа а лой, и къинтӀера яккхий, цхьа хӀума дӀадерзаделахь, хьо дукхахарг. Ай, ца дерзадахь, хьо карор ву хьуна. Единственный вопрос муха ду, насколько далеко эта женщина зайдёт, насколько далеко вот люди зайдут, её родственники, которые тебя будут искать. Уьш мел гена болу хьойсан. Просто элементарно ду хьуна. Хьо, хӀун олу цунах, хьо кхетийта баха хьуна. Хьо цара набахь санна заявление язйой, полиции, прокуратуре заявление язйой, то и на основе этого заявления хьуьлла цхьа специально шайн технический службаш и номер отследить е аьлла, и номер отследить е аьлла, цара заявление язйийр ю. Хьо паргӀатваьлла Ӏаш хила мега, и номер хьайгахь левый номер ю, наггахь бен латош яц моьттуш. И хӀума дагахь велахь, хьо чӀогӀа галваьлла хир ву хьуна. Вега а боху хьуна, иштта хьо санна болчаьрга а боху хьуна. Хьо чӀогӀа галваьлла хир ву хьуна. И номер в течение нескольких лет мичахула леллий, буквально плюс-минус 2-3 метра цуьнан маршрут определить еш полностью, в какой момент, там, допустим, в 2017 году, 28 апреля в 17:30 хьайн номер мичахь хилла, допустим, спокойно цара определить дийр ду хьуна за несколько лет, в любой момент. То есть. Цундела голос царна вовзар вара боху, тӀаккха Делахь суна голос хазийта а ма ца лаьа, бакъдерг дийцича, кхетар вац те, ийман чу вогӀур вац те, нагахь санна гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха цхьа агӀо йийр ю вай, хьовсур ду вай. Цундела хьо я Ӏехавеллехь, хьо галваьллехь, я хьайн ца нисделла делахь, масане хуьлу, тайп-тайпана хӀума хуьлуш хуьлу. Цундела дӀадерзаделахь и гӀуллакх. Оцу зудчун ахча дӀалолахь. Тхо тӀаьхьадовр ду хьуна, тхо хьовсур ду хьуна. Кхано хьо карийча, оцу зудчун хьалха хӀуттур ву хьо, дохко вер ву хьо. Аса-м цигахь хӀумма а лелор дац, ас просто-напросто оцу зудчуьнга полице заявление язъе эр ду. Оцу зудчуьнга полице заявление язъе эр ду. Цо и яздинчул тӀаьхьа тӀаккха хьан гӀуллакх галдер ду. Ма-дарра дийцахь а, ца дийцахь а, цунна хир дерг ду аса-м бохуш дерг. И цхьаъ ду, оцу кӀанте дехар ду. Йо, кхин цхьа стаг ву, хьастагӀа цхьана зудчо иштта связи а яьлла, иштта Европера приглашение йоуьйту аьлла на визу. Цхьа стаг вара, ша цунна иштта связи яьллера цуьнца, цо иштта приглашение йоуьйту аьллера шега. Связи яьлча, цо 200 туьма дийхира шегара аьлла, и приглашение йохур. ТӀаккха и 200 туьма дӀаделча, гӀуллакх хуьлу цунах аьлча, хуьлу аьлла, шо и цунна 20 тысяч перевести дина рублей через Western Union цига Европе. И перевести динчул тӀаьхьа вукхо кхин а 100 долларов аьлла, я евро аьлла, иза а даийта аьлла. Вай иштта дийцина дацара вай аьлча, хӀан-хӀа, кхин а де деза аьлла, тӀаккха ша и доуьйтур дац, вай иштта дийцина дац и къамел аьлла. Аьлча, вукхо просто-напросто телефон заблокировать йина, къайлаваьлла, 20 тысяч зудчуьнгара хьаэцна, и кхин связи ца ваьлла. ХӀокхо леха а лехна цхьанхьа цуьнан сурташ а карийна цунна, кхидерг а карийна, хьежа а хьаьжна, но юха а мухха а цуьнан номер, правду и неправду, кара а йина, юха связи яьлча, юха а вистхила хилла вукхо, ша могуш вац, ша юха связи волу хьуна аьлла. Волу цо. Юха а къайлаваьлла. ТӀаккха цо сурташ делча, со и стаг леха волавелира. Со и стаг леха волавелча, соьца уже кхин зуда связи яьлла. Кхин зуда связи яьлча, хӀун ду аьлла, цо дийцинарг муха ду, хӀокхуьнгара 20 тысяч даьккхина Ӏийнера. Оцу зудчо 2014 годехь шегара 450 тысяч ахча даьккхина цу стага. Ша с тех пор тӀаьхьаяьлла лелаш ю, цунна ахча юха ца дерзало шен, но самма шен хала дерг хӀун ду аьлча, шен да вац шен, ваша вац шен, юххера шен накъосталла дан ши чой бац цуьнан, ши чой бац оцу зудчун. Самма шен хӀун дара аьлча, и цхьа квартира яра шен. ТӀаккха цо дийцича къамелах чӀогӀа хаза къамел динера цо. Ша цу къамелах Ӏеха а елла, цо срочно, срочно, хӀинццехь, хӀинццехь, стопроцентно и приглашение йохуш ю, и приглашение хьаеача, хьуна гӀуллакх ца хуьлийла дан а дац аьлла. Так, Мухьаммад Юсупов. Мухьаммад, со цхьаъ дуьйцуш ву хӀинца, со дийцуш верг чекхвала везаш ву со, хӀара сообщение ахь яийтинарг соьга комментарий. Юха оцу хӀара видео снимать йина со ваьллачул тӀаьхьа шуна гуш йолу сообщенеш дӀайуьйр ю суна, уьш гур яц шуна. Оцу бухахь в комментариях язъе хӀинца соьга яийтинарг, Дела реза хуьлда хьуна. Цундела срочно хӀинца ахь 450 тысяч хьа ца даийтахь, через Western Union гӀуллакх хир дац, хӀинца и хьадаийтахь сразу, короче, чӀогӀа гӀуллакх хир ду хьуна аьлла. Цо Ӏеха а йина хӀокхо, яха а яхана, по дешёвке шен цхьаъ бен йоцуш йолу квартира дӀа а елла, и тӀаьххьара ахча оцо цунна дӀадаийтина, вукхо какое-то время завтраками кормил, и всё. И номер хийца а хийцина. Иза-м цӀа а веана, цунна ган а гина и. И дерг хилла, цо тӀаьхьаяьлла, пхеа шарахь цунна тӀаьхьаяьлла яьлла и шен ахча хьадерзо гӀерташ. ТӀаккха гӀуллакх ца хилла цуьнан. ГӀуллакх ца хилла, тӀехӀотта да, ваша а вац аьлла, шен кхин ницкъ бац, кхин шега гӀо даккха цхьа а вац аьлла, дӀасаца кхин дуй, цхьа пекъар ю, цомгуш а юй. Шен квартира йохка а йоьхкина, последний квартира йохка а йоьхкина, ша дӀалуш дуй, последний ахча дуй, зудчуьнгара хаа а хууш, и хьа а даьккхина цо, и хӀун адам хила деза а ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. И ахча хьа а даьккхина цо, хӀумма а эхь ца хеташ, и цунна теш бехк бина цо, пхи шарахь и зуда цомгуш а ю, нехан квартира чухула лелаш ю ша, баха цо. ТӀаккха оцу зудчо гӀо а деш, цо и сурташ а, кхин а, цунах лаьцна. Цо фамили а хийцина хилла, цӀе а хийцина хилла, цуьнан совсем кхин фамили, кхин цӀе а хилла, цига дӀавоьдуш, кхин кехаташ даьхна хилла цо. Юха оцу зудчо гӀо а деш, и муьлха юьртара ву, цуьнан девешин адрес а шадерг тхуна кара а дина. Юха цига юьртдега телефон тоьхна, иштта гӀуллакх аьлча, иза хьажа а хьаьжна, и сурт хьа а хьаьжна, проверить а дина, действительно, хӀара ву, шайн юьртахо ву хӀара, волуш ву. ХӀара шайн юьртахо ву, действительно, волуш ву, и накъост цига Ӏаш а ву, шара дагӀа а дахана лулахошна сурташ а гайтина, хьовса а хьовсина, хӀинца цуьнан деваша цхьанхьа вахана ву, да а ву баха цуьнан гӀалахь Ӏаш цхьанхьа. ТӀаккха шаьш хӀокху деношкахь, деваша цӀа ма веанехь, юьртан къедица а, кхечу нахаца а вовшах а кхетта, шаьш къамел дийр ду, хьовсур ду, иштта хӀума Дала мукъалахь леладойтур дац аьлла уже цара аьлла. ТӀаккха считай, и официальное лицо ву, и выяснять деш верг. Считай, Ӏедале даьлла хьуна хьан гӀуллакх. Милла велахь а хьо. Цундела и хӀумаш ма леладе, оцу нехан ахча дӀало. Тхо баш чӀогӀа нах хӀума дац тхо, но хӀокху цхьана эха шарахь, по крайней мере, иштта кхаанхьа тӀаьхьа а кхиъна, в трёх случаях кхаанхьа тӀаьхьа а кхиъна, иштта кара а бина, и нах связи а дой, цаьрца дӀадийцина, схьадийцина, яхье баьхна а дийцина, ахчанаш кхаанхьа юхадерзина меттигаш ю тхан. И хӀинца муха эр дара? Ас цара хӀара дина, важа дина бохуш, церан сурташ чу а ца кхиссина, уьш нахала ца баьхна ма-дарра дийцича. Но единственное, ас лохучу хенахь цхьа хӀума дина ас. ХӀара стагца къамел дара тхан, хӀара стаг лоьхуш вара оха, хӀокху стагца дан дезаш, я тхан къамел дара, я кхин цхьа нах бара хӀокхуьнга бистхила лууш бохуш. Иштта и олуш, иштта нахана тӀаьхьа долуш лийхам лехна оха дуй. Цундела нах бу шуна вайн юкъахь. Уьш муха а белахь а, нехаца хаза къамел деш, нах лебеш, и хӀумаш лелош нах бу шуна. Цундела шаьш ле ма дайтахьара, чӀогӀа дехар дара шуьга. Оцу цхьацца и посредникаш бу бохуш нахе, цара царний цхьа юкъ, цхьа хӀума леладо олий, юкъа а болий, царна ахча а долий, юха цунах шайна хаза нехан санна сингаттам а хуьлий, и ахча юха а ца дерзалуш, тӀаккха юхадерзо доьлча, шаьш фактически, шаьш оцу хӀуманна ой ца йинехь, соучастники преступления хила там бу олий, кхера а лой, и хӀума дуьту. ТӀаккха оцу хӀуманна рассчитывать до оцу мошенникаш дуй. Цундела царах ларлахьара шу. ХӀинца соьга цхьаммо яздинера хӀокху комментарийшкахь, и стаг муьлха паччахь хьалкхар вуй, шаьш гӀо дийр дуй аьлла, яздинера хӀинца суна нийса кхеттехь. Оцу 8 928 002 56 56, оцу телефон тӀе тохий, сообщение яйтий, я сан и Инстаграм isa.patriot бохуш, цига директ язъяй, иштта ша цуьнга Европехь цуьнга хьожур ву цу гӀуллакхе бохуш верг. Связи валийша, и стаг муьлхачу пачхьалкхахь ву хьан аьлла, муьлхачу гӀалахь ву аьлла наха. ХӀунда аьлча хьан гуш долу суртехь связи буьллучу нахе оцу стага кхин лебина кхин нах бу баха. Хьан гуш лебеш исключительно зударш бен бац бан, уьш ша цхьа пекъарш бу ша беш а. Цундела Нагахь санна зуда нохчий елахь, зуда а, йоӀ а нохчий елахь, цуьнан ваша а вацахь, цуьнан да а вацахь, цунна гӀо дан цхьа а вац бахахь дуй, шен ваша вац бохург, и вообще муха къамел ду тӀаккха? Дала мукъалахь тӀаккха вай хила деза цунна веший. Дала аьтто бойла массеран а. Оцу наханий, оцу хӀуманашний вай ницкъ кхочуш бар тӀаьхьадойла лелар ду, далуш дерг дийр а ду, Дала мукъалахь. Тхо чохь хӀокхо хӀара диний, вукхо важа диний бохуш, хӀинца аса эцци и Мухьаммад Махмадханов аьлла, оцуьнан цӀе яьккха аса единственный. Оцуьнан цӀе яьккха аса единственный. Но кхин цуьнан цхьа а сурт хӀума доцу дела. Кхин цуьнан цхьа а, хӀу олу цунах, зацепка а йоцу дела. И цӀе цу вымышленный ю яц ца хаьа ситуация йолу дела, цунна обращаться деш аьлла ду ас дуй. Нагахь санна сурт хӀума карийча-м тӀаккха кхуьйсу кепара лухар вара и. Ма хуьллу, и ца вийца а, нахала ца ваккха а хьо, хӀунда аьлча цуьнан нахана хала ца хетийта а, Германехь вац и. Цуьнан нахана хала ца хетийта а, цуьнан нахана цунах хорам ца бан а, хӀунда аьлча шен нах аьлларг ца деш, буьйлабелла лелаш нах а бу уьш, йоӀарш хӀитто а ца лаьара. ТӀаккха цхьана кепара иймане веана ша кхетар вацара те аьлла, иштта цхьа са а туьссур дуй. Но нагахь санна ца хуьлинг далахь, и гайта веза я ца веза аьлла, ас шуьга хоттур ду шуна. Ас хӀокху чохь опрос йийр ю, и гайта веза, ца веза аьлла, шуьга хоттур ду. Аша гайта алахь гойтур ву, ма вара вуьйцур ву, ма гайта алахь гойтур вац, иштта хьал ду-кх. Но сайн ницкъ кхочуш ца гайта хьожур ву со, но тем не менее, Австрияхь а вац. Австрияхь кхинаш-м, Австрияхь, Германияхь кхинаш хила тарло, хӀунда аьлча и цхьаъ хила ма ца Ӏай и хӀума лелош. Но вац, цигахь вац, связи долийш, директ чу язъяйша, ас эр ду шуьга мичахь ву. Дала аьтто бойла, Ӏадика йойла шу. Марша Ӏойла.